Kuri uno wa 10/0 umwaka w'2023 niho ibanki BGF yashira habona ubuhinga bushasha yise BGF Mobile canke banke ngendanwa. Ibanke BGF ikaba yashizeho ubwo buhinga bwa banke ngendanwa kuko yabonye ko aho isi igeze telefone ngendanwa ari ntasubirizwa mu bikorwa vya misi yose vy'abanywanyi b'ibanke BGF aho bakorera hose. Ivyo bikazotuma abanyagihugu benshi bashobora kuziganya, kubikura no guhanahana amafaranga bitabagoye nk'uko bishikirizwa na Jean-Marie Claire Gashubije, umuyobozi mukuru w'ibanke BGF. Uko twari dusanzwe dukora, abantu batezwa kudushikira ku vyicaro vyacu aho biri mu gihugu. Mugabo ko ubu ukoresheje telefone ivyo vyose ushobora kubikora aho uba uri hose mu gihugu. Mwomenya ko dushobora gukoreshwa ubuhinga bwitwa BGF Mobile, ibanki ngendanwa, bworoshe gushikira ku rubuga bita App Store canke ku nimero ngufi yitwa code USSD igizwe n'igiharuro gitangurwa n'akanyenyeri 425 akadirisha. Baciye muri ubwo buryo bubiri, abanywanyi ba BGF bashobora gukora ibintu bikurikira: kubaza canke kuraba ubutunzi ufise kuri konti, kubaza canke kuraba ivyakorewe kuri konti BGF Mobile, gukura amahera kuri BGF Mobile uyashira kuri BGF Mobile, gukura amahera kuri konti BGF uyashira kuri BGF Mobile, gukura amahera kuri BGF Mobile ukayashira kuri konti ya BGF, kubikura amahera ukoresheje ikarata kuri vya vyuma bitanga amafaranga bita ATM, kurungika amahera kuri EcoCash canke kuronka amahera avuye kuri EcoCash, guhindura igiharuro kabanga n'ibindi. Ku bafise amakenga ko kubijanye no gukura amafaranga kuri EcoCash aja kuri konti ya BGF canke ava kuri konti ya BGF aja kuri konti ya EcoCash bishobora kujamwo utunenge nk'uko bimaze gushika ahandi, umuyobozi mukuru w'ibanke BGF Jean-Marie Claire Gashubije arabahumuriza kuko BGF ikorana n'abahinga bakaruhariwe kugira utwo tunenge tuboneka ahandi ntidushike mu ibanki BGF. Utunenge twibonekeza hirya no hino mu yandi mabanki, twabwira ko BGF ku vy'ukuri ariyo yari yaratanguye ubuhinga bwo gukoresha ibi vyuma bitanga amahera. Birashika igihe birahagarara, bica rero biha BGF icigwa. Ubu rero BGF dufise ubuhinga, twakoranye n'abantu babikoze kuva kera, ubuhinga butagira akanenge. Ku vyerekeye EcoCash turakorana EcoCash, EcoCash gakorana BGF, mugabo turafise abahinga bafise amasolution agezweho no munsi ku buryo muri BGF ngira ngo abamaze kuba bakoresha EcoCash yacu barabona ko bigenda vyorosha. Muramaze kubona abaja ku magishe automatique y'iwacu ko vyorosha. Turaronka amaraporo B-Switch itanga ku vyakozwe n'amabanki yose, turamaze kubona ko muri BGF atatunenge tuba dufise turavye ayandi mabanki. Ubuhinga BGF Mobile canke banki ngendanwa buzotuma ibanki BGF iba hose mu mwanya wose ku buryo abanywanyi bayizera bakora ivyo bifuza batarinze gushika ku vyicaro vya BGF bikwiragiye mu gihugu.
umuyobozi mukuru w'ibanki BGF akaba yashikirije ubwo buhinga bushasha mu kiganiro yahaye abamenyesha makuru kuri uno wa 10/0 umwaka wa 2023.